Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані сьылам» уджтас да ме, Анастасия Михайлова. Миян поводдяыс талун нюмъялӧ ӧттшӧтш и миян гӧсьтъяскӧд. Талун миян студияын Коми Республикаса нимъяса артист, сьыланкывъяс гижысь, «Гордаяс» котырӧн веськӧдлысь Александр Горчаков да «Гордаяс» котырын сьылысь Галина Камбалова. Бур лун. Бур лун, дона гӧсьтъяс, аттьӧ, мый аддзинныд кад миянӧс гажӧдыштны, да, тайӧ ӧбед кадӧ телевизор видзӧдысьяслы ме висьтала, мый ми уджалам веськыд эфирын. Сідзкӧ, ті тшӧтш верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны ассьыныд мӧвпъяс, юалӧмъяс ВКонтактеын либӧ Телеграмын, номерсӧ ті аддзанныд экранъяс вылысь. Александр Геньевич, гашкӧ, заводитам гажа сьыланкывсянь, медым поводдяыскӧд ӧттшӧтш ӧтвылысь, да, гажӧдчыны миян студияын. Позьӧ гажа сьыланкывсянь заводитны. Так, воис кажитчис зэв кузь. Ставӧн узисны нин гортын, сӧмын ӧтнам ме эг узь. Дерт жӧ, меным муса зонтӧг, дерт жӧ, меным муса зонтӧг воис кажитчис зэв кузь, дерт жӧ, меным муса зонтӧг воис кажитчис зэв кузь. Мудер тӧлысь кымӧр сайысь мыччис гӧгрӧс чужӧмбан, сиктса паркӧ зіля кая, гашкӧ, войсӧ дженьдӧда, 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 гашкӧ, войсӧ дженьдӧда, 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 гашкӧ, войсӧ дженьдӧда. Югӧ-луза, ёгсьыс чиркъяліс войбыд. Ок и сывъясьлім ме кузя, ок и сывъясьлім ме кузя, воштім окасьӧмлы лыд. Ок и сывъясьлім ме кузя, воштім окасьӧмлы лыд. Петі шонді радлӧн пыдди, дӧзми шонді вылӧ ой. Мыйкӧ кажитчис мен, быттьӧ вывті дженьыд вӧлі вой. Дженьыд вой, дженьыд вой, вывті дженьыд вӧлі вой. Дженьыд вой, дженьыд вой, ок и дженьыд вӧлі вой. Асыв воис чинас кунчи, ветлас боя уджала. Рытнас гажа сиктса паркын, рытнас гажа сиктса паркын муса зонкӧд аддзысьла, рытнас гажа сиктса паркын муса зонкӧд аддзысьла. Петі шонді юис. Дӧзми шонді вылӧ ой. Кажитчис мен, быттьӧ вывті дженьыд вӧлі вой, дженьыд вой, дженьыд вой, ок и дженьыд вӧлі вой, дженьыд вой, дженьыд вой, ок и дженьыд вӧлі вой. Ага, аттьӧ гажа сьыланкывйысь, ми уджалам веськыд эфирын. Энӧ виччысьӧй помсӧ, да, то татӧн ми сьылім, мый дженьыд вой йылысь. Да, миян передачаыс тшӧтш зэв дженьыд, сідзкӧ гижӧй миянлы ассьыныд юалӧмъястӧ да мӧвпъястӧ, ми тшӧтш на йылысь кутам сёрнитны. Сьыланкыв йылысь кӧ сёрнитны. Тіян кор чужис сьыланкыв дорӧ радейтчӧмыс? Ой, ме эськӧ важӧн, ичӧтысянь нин, 5 арӧс, ну, 3-4 арӧсӧн, гашкӧ, и кывлі сьыланкывъяс, а 5 арӧссянь ачым баян вылӧ тадзи гортын, эшшӧ Абъячойын на олім, кайлі да, вот, мыйкӧ окота вӧлі, кыскӧ менӧ мыйкӧ кутшӧмкӧ сьыланкывъяс ворсны, мыйкӧ радиоысь кывлі да мый да, сэтшӧмъяс да, подбирайті быттьӧ, сэсся шонді банӧйтӧ тадзи ворсі да, шуйга киӧн да, сэсся ӧтвыв да, вот, постепенно мыйкӧ велалі жӧ, сэсся по слуху, кыдз шуасны, ворсны. А вот, а сэсся музыкальнӧй школа воссис Абъячойын, коркӧ, кор меным 12 арӧс вӧлі да. Сэтчӧ менӧ босьтісны да. Ну, уна тор на велӧдчӧм та йылысь зэв кузя. А збыль вылас кӧ, вот, музыкальнӧй школа челядьӧс, да, сдайтӧны вот зэв на ичӧтӧн, найӧс оз на гӧгӧрвоны быттьӧкӧ, колӧ али оз ли наяслы вообще тайӧ сьыланкывйыс, музыка грамота тӧдӧмыс? Вот кыдзи ті чайтанныд, кыдзи аддзыны челядьысь вот сійӧ енбисӧ, мый мамысъяслы колӧ гӧгӧрвоны, колӧ быттьӧ сетны музыкальнӧй школа? Ну, так, музыкальнӧй школа преподавательяс ведь найӧ видлалӧны, юасьӧны, кыдзи мый, радейтӧны ли оз сьыланкыв да корӧны сэсся сьылыштны, мыйкӧ, сэсся проверяйтӧны, кутшӧм налӧн слухыс, кутшӧм нотаяс вермасны босьтны, кутшӧм ритм кучкалыштісны да вот тадзи, кыдзи кучкалас, кутшӧм ритм, сэтшӧм жӧ, ну, видлы. Вот, бура кӧ ставыс кӧ артмӧ, ставыс, значит, эм музыкальнӧй чувство. Александр Геннадьевич, а тіян вот велӧдчиганыд пыр окотапырысь мунінныд вот тайӧ велӧдчыны, музыка тӧднысӧ, музыкальнӧй грамотасӧ туявнысӧ, век вӧлі восьса сьӧлӧмын, али сьӧкыдлунъясыс вӧліны жӧ? Ну, сьӧкыд. Кыдзи венінныд вӧліны кӧ? Нотаяссӧ велӧдӧмыд быттьӧкӧ эз вӧв сразу кокни. Потому что ме велалі нин на слух вылӧ, на слух ворсны да со да. Кокниджык вӧлі мыйкӧ кывны да аслым подберитны, чем нотаяссӧ лыддьыны, вот, тайӧ кутшӧм нота, тайӧ до, а тайӧ ми, а тайӧ то, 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 да, вот. Но постепенно тренируйтчыны, занимайтчыны кӧ, велалан жӧ. Сідзкӧ, зільны кӧ, да, то ставыс артмас, да. Александр Геннадьевич, корам сьыланкыв тіянӧс тшӧтш сьывны ӧтнанытӧ. Ну, видла, сьылышта. Коркӧ важӧн тайӧ менам вӧлі гижӧма сьыланкыв, «Тэ мунін» шусьӧ, Серафим Поповлӧн кывъясыс, элегия, но, да. Тэ мунін, ставыс лои тыртӧм, и вывла югыдыс тшӧтш сьӧд. А кодлы паськыд муслун пыртін, ме тайӧс некор ме ог тӧд. Пыр вӧлі тадзи, и колӧ тадзи, кык сьӧлӧм мырдыся он йит. Мый корсин, сійӧс эг аддзӧ, да ӧні ог нин, ог нин аддзӧ ми. Кор кольӧ медся шуда тулыс, но татшӧм тулысыс оз ло. Но колӧ сьӧлӧмӧн нуны дышӧдысь медся бур шог. Пыр вӧлі тадзи, и кольӧ тадзи, кык сьӧлӧм мырдысьӧн он йит. Мый корсин, сійӧс эг аддзӧ, да ӧні ог нин, ог нин аддзӧ ми. Корсин, сійӧс эг аддзӧ, да ӧні ог нин, ог нин аддзӧ ми. висьтала, шыяс, сэтшӧм мича кывъяс сьыланкывйыслӧн. Александр Чувьюров гижӧ миянлы Контактын: кутшӧм коми композиторъяс медъёна кажитчӧны гӧсьтъяслы? Гӧсьтъяслы. Да. Галина Петровна, кутшӧм композитор? Меным вот важся композиторъяс мыйкӧ керӧны, «Мастеница», «Перепелица». Вот Александр Чувьюровлӧн тоже зэв бур сьыланкывъяс, эти мыйкӧясыс, шылад мыйкӧясыс. Тоже кажитчӧны вот сійӧ. Александр Геннадьевич. Да, меным сійӧ, меным почти сідз жӧ. А ті вот сьыланкывъястӧ, кор заводитанныд гижны, эм-ӧ кутшӧмкӧ, мед сійӧ шуан, эталон, да, кодлӧн музыкаӧдз эськӧ окота воӧдчыны? Ну, не, эськӧ и не только коми композиторъяс, но роч композиторъяс, и советскӧйсӧ, мый, кыдз шуасны, быдми налӧн советскӧй сьыланкывъяс, да, коми композиторъяслӧн, и «Перепелицалӧн» тшӧтш, и «Мастеницалӧн», вот сэтшӧмъяс вылас. Ме быдми. Вот и налӧн, на вылӧ быттьӧкӧ тоже менам эталон лоӧ, и на вылӧ быттьӧ тоже ориентируйтчыны позьӧ. Вот. А помнитан, дона Александр Геннадьевич, асьныд медводдза сьыланкывнытӧ? Медводдза? Кутшӧм тайӧ сьыланкыв вӧлі? И мыйлы вӧлі сиӧм? Мый ме ачым гижи? Да, да, да. Ачым? Да, асьныд. Вӧлі менам эськӧ, коркӧ ме уджалі ещӧ Абъячойын преподавательӧн да директорӧн музыкальнӧй школаын. Сэки меным быттьӧкӧ шыӧдчисны. Мыйкӧ гижан, гижан пӧ он, верман пӧ он гижны кутшӧмкӧ сьыланкыв, ну, Абъячой йылысь, мый ли, мися, позяс эськӧ. Ми эськӧ сэсся шыӧдчим, директор Дома культуры вӧлі, шыӧдчӧ Багина, мыйкӧ редакция, мися, шыӧдчӧ коднымдыр дорӧ, кутшӧмкӧ поэт дорӧ. Вот сэсся шыӧдчис телефон пыр, давай. Вот Горчаков Александр кӧсйӧ сьыланкыв гижны кутшӧмкӧ миян Абъячой йылысь да мый да. Кодкӧ пӧ босьтчас, оз-ӧ? Сэсся Владимир Давыдов сэні вӧлі редактор или корреспондент да мый да, гижис, «Весна на лузе» гижис. Вот сэсся ме босьті, давай, мися, верма. И гижи ӧні на. Весна на. Ансамбль. И тані быттьӧкӧ кутшӧмкӧ влияние вӧлі, эшшӧ квартет, и вот мыйкӧяслӧн, популярнӧй вӧлі квартет Гая да Орера да, вот, да, вот сэтшӧм мыйкӧ вылас менам быттьӧкӧ, эшшӧ та вылӧ быттьӧкӧ тоже опирайтчи, кор заводиті гижны тайӧ сьыланкывсӧ. А кыдзи вот кокньыджык гижсьыссьӧ, кор тшӧктасны да, кутшӧмкӧ тема сетасны, кывъяссӧ сетасны, али кор вот мунанныд, гашкӧ, кутшӧмкӧ, А быд ногыс овлӧ. И сідзи вермасны сетны да, раз сетӧны, значит, кыдзи кокньыджык. И всё равно и гижан, босьтчан, а вермас. А ачыд мыйкӧ кыскӧ, мыйкӧ луас юрад, и сідзи этадз овлӧ. Нӧшта реклама бӧрся ми сьылам на, здук кежлӧ коставлам. Ми тані сьылам уджтас бара веськыд эфирын. Миян талун гӧсьтъяс Александр Горчаков да Галина Камбалова. Ті пыранныд, да, Александр Геннадьевич веськӧдлӧ, Галина Петровна сьылӧ «Гордаяс» котырын. Котырныд зэв на том, кык во али мый, да? Мӧдӧд во на. Да, мӧдӧд во. Кыдзи котыртчинныд, кыдзи уджыс мунӧ? Ну, менам медводз ме веськӧдлі Эжва-Йӧлӧга хорӧн, народнӧй хорӧн вӧлі. Но сэсся коркӧ мем коми удж вывсьыс мунны, а по семейным обстоятельствам да мый да, перерыв, кыдз шуасны, вӧлі, Ме пыдди мӧд сэні веськӧдлысь воис. Сэсся, но, сы бӧрын менӧ бара бӧр кутісны корны. Да, котыртчыны сэтшӧм. Корны, да, и вот и Эжва йӧлӧгаысь джынйыс, мыйкӧ терис, быттьӧ юксисны. Вот, и кодъяскӧ кольччисны сэні выль руководителькӧд, а кодъяскӧ вот корисны, ме дорӧ бара корисны ёна, ну, Да, «Гордаяс» котырлӧн выступление миян неыджыд видеороликын эм, видзӧдам вот вылысь. Коді уджын бура мунӧ, долыд сьӧлӧм вылад, сійӧ ручӧн розъялӧ, рысьла разалӧ, и сиктын талун гажасӧ, да ручӧн розъялӧ, рысьла разалӧ, и сиктын талун гажасӧ. Медым озыр урожайӧн ваяс слава миян му, ещӧ ӧтвылысь ми кутам вуджавны, да тӧвнӧ чужан мулысь, ещӧ ӧтвылысь ми кутам вуджавны, да тӧвнӧ чужан мулысь. Да, тайӧ юкӧн, да, тіян котырлӧн ставнас, буракӧ, 10 кымын морт котырӧ пырӧ, да. Галина Петровна, збыль-ӧ сьыланкывйӧн ті шойччанныд тайӧ котырын? Ой, зэв ёна шойчча. Ме и тані сьыла, и аслам Зеленец хорын сьыла, йӧктыны на мыйкӧ керӧ, зэв ёна сьыланкывйыд ышӧдӧ. Ышӧдӧ и сетӧ водзӧ вылӧ. И выступайтанныд быд площадка, карса площадкаяс вылын, дерт, уналаысь позьӧ тіянӧс аддзыны, збыль вылас кӧ, сьыланкыв велӧдӧм, да, сьыланкывйӧн петкӧдчӧм, тайӧ зэв ыджыд удж, но тіян дорӧ локтӧны наяс, кодъяс оз уджӧ пырӧдчыны, а локтӧны шойччыны, да, сьыланкывйӧн ӧтвылысь шойччыны. Александр Геннадьевич, кыдзи тадзи ышӧданныд, кыдзи уджсӧ котыртанныд? Ну, раз локтӧны, значит, кажитчӧ и шойччыны, и гажӧдчыны тшӧтш, сідзкӧ и гажа овлӧ, и чукӧртчылам, и мыйкӧ сьылам ас пырысь, и кутшӧмкӧ сьыланкывъяс, медым кутшӧмкӧ популярнӧй сьыланкывъяс, но и в первую очередь, конечно, сійӧс, кодӧс миянлы колӧ аслынымлы коми сьыланкывъяс, да, мый да концертъясын сетны. Ну, а сьылам сэтшӧмъяс, кодӧс и пызан сайын пукалыштны да сьылыштны. А гашкӧ, ӧтвылысь сьылам бара? Так, сьылам. Пывсян сьыланкыв. Да, пывсян радейтысьяс мыйкӧ телевизор бокӧ матӧджык пуксисны. Талун вӧдиті ме пывсян куим гор. Ок и пывся, ок и пывся, рытъядор. Босьта корӧсь, босьта корӧсь, чӧскыд кӧр, корӧсяла мыш морӧс водзӧ бӧр. Верман мусатӧгыд овны водай-мӧд, а вот пывсянтӧгыд овны ме ог тӧд. Босьта корӧсь, босьта корӧсь, чӧскыд кӧр, корӧсяла мыш морӧс водзӧ бӧр. Ваыс уна, ваыс уна, эз ездон. Мудзӧ вунас, дышыд вунас бара тон. Босьта корӧсь, босьта корӧсь, чӧскыд кӧр, корӧсяла мыш морӧс водзӧ бӧр. Пывси вайтӧ, пывси вайтӧ да эн пов. Вежӧд виртӧ, вежӧд яйтӧ, вежӧд лов. Босьта корӧсь, босьта корӧсь, чӧскыд кӧр, корӧсяла мыш морӧс водзӧ бӧр. Ӧтчыд пывсян, мӧдысь пывсян, он тай пӧ. Ӧдъя пывсян, коми пывсян, код оз тӧд. Босьта корӧсь, босьта корӧсь, чӧскыд кӧр, корӧсяла мыш морӧс водзӧ бӧр. Босьта корӧсь, босьта корӧсь, чӧскыд кӧр, корӧсяла Пӧръялам пӧшти морӧс водзын, пӧр. Да, став корӧсьысь радейтысьясыс, наверно, миянкӧд тшӧтш ӧтвылысь ӧні сьылісны збыль. Да, сьыланкывйыс, да, уналы тӧдса, уна коллектив тшӧтш тайӧс сьылӧ. Кыдзи бӧръянныд сьыланкывъяссӧ асланыд котырын? Ӧтвылысь али, Александр Геньевич, ті кутшӧмӧс висьталанныд, сэтшӧмыс лоӧ? Ну, унджыкӧс ме ачым висьтала, а мыйкӧ ачым гижа сьыланкывъяс, сійӧс и велӧдам. Но и овлӧ сідзи, мый предлагайтӧны меным, вот татшӧм сьыланкыв, давай сьылам, да, вот, босьтчылам жӧ сійӧс. Тадзи жӧ вот овлӧ миянӧс. Гашкӧ, нӧшта ӧтик сьыланкыв сьылам. Давай. Кутшӧм сьыланкыв кутам сьывны? «Рытъя вӧрын», Марк Новосёловлӧн. Ага. Тороповлӧн кывъясыс. Рытъя вӧрын кӧкинь кӧкӧ, нора горын босьталӧ, кывза сійӧс быттьӧ вӧтын, став олӧмӧй воссьылӧ. Кывза сійӧс быттьӧ вӧтын, став олӧмӧй воссьылӧ. Гажа челядь дырӧн шонтӧ, да и войнаыс дойдӧ. Эз мен шудыс сюрлы понтӧм, ӧдйӧ шогъясӧн ойдӧ. Эз мен шудыс сюрлы понтӧм, ӧдйӧ шогъясӧн ойдӧ. Тӧлыс вылын быттьӧ содзӧм, быттьӧ норлун мыччысьӧ. Эг на аслым кодзув судзӧд, век на мыйкӧ виччыся. Рытъя вӧрыс ӧнсӧ пыкӧ, биа ӧдырӧн ӧзйӧ. Кӧнкӧ матын кӧкинь кӧкӧ, шуда вояс мен вӧзйӧ. Кӧнкӧ матын кӧкинь кӧкӧ, шуда вояс мен вӧзйӧ. Да, аттьӧ, аттьӧ татшӧм шоныд сьыланкывйысь, Александр Геньевич. Дерт, миянӧс видзӧдӧны и том йӧз, кодъяс тшӧтш окотитӧны гижны сьыланкывъяс, но оз тӧдны, мыйсянь заводитны. Вот кутшӧм наяслы позьӧ вӧзйӧмъяс сетны? Ой, полӧны, гашкӧ. Стӧч кутшӧмкӧ рецепт ли мый, стӧч совет ме ог вермы сетны, кыдзи мый. Кыдзи кыскӧ асьнысӧ йӧзӧс, кыдзи окота, сійӧ, кыдз шуасны, Енмыс сетас, и тшӧктас кӧ гижны. Вот и сідзи кутасны, босьтчасны кӧ, гижасны, унаӧн сідзи заводитлӧны жӧ. Гашкӧ, медводдза правило: оз ков повны, видлыны асьтӧ. Ну, позьӧ, да. Наверно, тайӧ, да? Повны-то мый ещӧ. Некод плешкад оз кучкы. Да, колӧ вӧчны, вӧчны, да. Да. Ті, наверно, ведь тшӧтш эз медводдзаысьсӧ сразу артмы, да? Ыджыд уджалӧм колӧ, нускыны, вӧчны. Вот ачыд кӧ ёна занимайтчан, ачыд кӧ ёна кыскан, да, уна кӧ ворсан ли, мый да сьылан да, вот сэсся кыдзкӧ аслыд чужас сьыланкыв да, мый да, кутан ачыд сэсся мыйкӧ лӧсьӧдавны. Ставыс артмас вочасӧн. Да, миян передачаыс сэтшӧм быттьӧкӧ нин кузь, но тайӧ кадӧ жӧ зэв дженьыд, да, медбӧръя сьыланкыв сигӧртана миянлысь передачанымӧс. Визан шӧрын самӧвар, самӧвар, пуӧ варгӧ лэдзӧ пар, лэдзӧ пар. Кӧлач, преник, кампет, дач, пызан чегӧ, чегӧ нач. Самӧ, самӧ, самӧвар, пуӧ, пуӧ лэдзӧ пар. Пуксьы, пуксьы, дона гӧсть, чӧскыд чайыд ок и пӧсь. Ывла вылын кӧдзыд пӧль, кӧдзыд пӧль, шонді вылӧ сійӧ гӧль, ёна гӧль. Ки-кок чеплялӧ зэв скӧр еджыд, еджыд, еджыд пӧль. Самӧ, самӧ, самӧвар, пуӧ, пуӧ лэдзӧ пар. Пуксьы, пуксьы, дона гӧсть, чӧскыд чайыд ок и пӧсь. Сюмай бырӧй, олӧмӧй, олӧмӧй, кампет, преник сёйӧмӧй, сёйӧмӧй. Шоныд сӧстӧм керкаӧй, шуда, гажа олӧмӧй. Самӧ, самӧ, самӧвар, пуӧ, пуӧ лэдзӧ пар. Пуксьы, пуксьы, дона гӧсть, чӧскыд чайыд ок и пӧсь. Пуксьы, пуксьы, дона гӧсть, чӧскыд чайыд ок и пӧсь. Со татшӧм гажа сьыланкывйӧн ми сигӧртам миянлысь программа, миянлысь уджтас. Студияын вӧліны Александр Горчаков да Галина Камбалова, «Гордаяс» котырын сьылысьяс. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя висьтавны, мый быд среда студияын чукӧртчам сьывны, и тшӧтш ті, телевизор видзӧдысьяс, ӧтвылысь сьылӧй миянкӧд, пырӧдчӧй миян сёрниӧ. Став бурсӧ, аддзысьлам.